قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, суннат булан амал этмекни гьакъындан. Бу гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «تركت فيكم ثقلين لن تضلوا ما تمسكتم بها، كتاب الله وسنتي». Мен сизге, деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, эки затны къойгъанман, деп айта. Шуланы сиз тутсагъыз къатты кюйде, адашмажакъсыз, деп айта. О да Аллагьны китабыдыр, Къурандыр, ва суннати, мени де суннатымдыр, деп айта. وعن حسن رحمهم الله أنه قال: لا يصلح قول إلا بعمل. Сёз тюз болмайдыр амал булан тюгюл эсе. Ай, бир затны айтып, оьзюнг амал этмеймисен, шо айтагъан сёзюнг тюз тюгюлдюр, деп айта. ولا يصلح قول إلا، ولا عمل إلا بالنية. Айтагъан сёз де, этеген амалынг да тюз болмайдыр, герти болмайдыр, ниятынг тюз болмай туруп, герти болмай туруп, деп айта. ولا يصلح قول ولا عمل ولا نية إلا بسنة. Шо айтагъан сёзюнг де, этеген амалынг да, шо ниятынг да тюз болмай, герти болмайдыр, мени суннатымны къатты юрютюп тюгюл эсе, деп айта. وروى المعقل بن يسار رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: رجلان لا تنالهما شفاعتي. Эки гиши бардыр, деп айта, оьзлеге мени шафаатым тиймейген. Бирдагъы бир риваятда эсгере: صنفان من أمتي لا تنالهما شفاعتي. Эки тайпа адам бардыр мени умматымдан, оьзлеге мени шафаатым тиймейген, деп айта. إمام ظالم, зулмучу имамдыр, деп айта. والغال في ديني ما رق منه. Ва дагъы да алай адамдыр, мени суннатымны да къойгъан ва жамаатдан да айрылгъан. Ай, жамаатны кёп янындан айрылып, мени суннатымны юрютмеген адам, шо адамлагъадыр мени шафаатым тиймежек, деп айта, тангала къыямат гюн болгъан заманда. وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: عليكم بسنتي، بسبيلي وسنتي. Сиз тутугъуз, деп айта, мени ёлумну ва мени суннатымны къатты тутугъуз, деп айта. Ким адам мени суннатымны къатты тутуп, мени ёлумну тутгъан гьалда суннатымны да юрютсе ва Аллагьны да эсгерсе, деп айта, шо адамны Аллагьдан къоркъуп гёзьяшлары да акъса, шо адам эгер гюнагь ишлер этип, жагьаннемге гирип къалса да, шо адам даим жагьаннемде къалмас. Даим шо адамны жагьаннем яллатмас, деп айта. Ай, къачан чыкъса да чыгъар, деп айта. Амма ким адам мени суннатымны да къатты тутуп, мени ёлумда юрюй туруп, Аллагьны эсгере туруп, шо адам Аллагьдан да къоркъгъан гьалда гёзьяшлары да акъса, ва шо адамны къаркъарасы, юреги къартыллап, Аллагьдан къоркъмакълыкъдан къартылласа, шо адамны мисалыдыр, терекни мисалындадыр, оьзюню япыракълары къуругъан, деп айта. Шо япыракълар, къуругъан япыракълар терекдеги ел чыкъгъан заманда нечик тёгюледир, шо Аллагьдан къоркъгъан адам къартыллагъан заманда, Аллагьдан къоркъмакълыкъдан гёзьяшлары акъгъан заманда, шо терекдеги япыракълар тюшеген йимик, шо адамны да гюнагьлары тюшедир, деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Сиз къаст этигиз, — деп айта, — мени ёлумну тутмагъа, мени суннатымны къатты тутмагъа. Шоланы тутмакъ, шоланы юрютмек сизге яхшыдыр. Мени ёлума къаршы болагъан затлардан, мени суннатыма къаршы болагъан затланы тутуп юрютмекден эсе, шо мени ёлумну, суннатымны тутмакъ, шо сизге яхшыдыр», — деген. فانظروا عملكم ما كان اقتصاد واجتهاد أن يكون على سبيل الأنبياء وسنتهم. Сиз къаст этинг, сиз къарагъыз, деп айта, сизин этеген ишлеригизге. Сизин этеген ишлеригиз Аллагьу Таала рази болагъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёлму, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген суннатлармы экен сиз этеген амалыгъыз? Сиз шогъар къаст этигиз, къарагъыз, деп айта. Шону уьстюне агьамият берип ишлегиз, деп айта. Шолар пайхаммарлар юрютген ёллармы экен, деп айта. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: افترقت بني إسرائيل على 71 فرقة. Бану Исраиллени заманында, деп айта, шо Бану Исраиллер 71 тайпагъа бёлюндю, деп айта. А мени умматым, деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, олар 72 тайпагъа бёлюнежек. Шоланы 71-иси бары да жагьаннемге гирежек, бирисинден къайры. Ай, бириси шоланы женнетге гирежек деп айтды. О заман асгьабалар айтды: «قال يا رسول الله، ما هذا الواحد؟» О бир адамлар кимлерди деп айтып сорады деген. «قال أهل السنة والجماعة». Жамаатны да, суннатны да юрютеген агьлюлер деп айтды. وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال. Шолай заман гелген заманда, шолай питнелер яйылма башлагъан заманда дюньяны юзюне, ким адам мени суннатымны къатты тутуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёл, шуну суннаты деп айтып, ким къатты тутуп юрютсе деп айта, шо адамгъа Аллагьу Таала 100 шагьитни даражасын берер деп айта. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: كيف بكم إذا اشتملتكم فتنة يهرم فيها الكبير ويربو فيها الصغير، يجري عليها الناس يتخذونها سنة إذا غيرت وعمل بغيرها. Сиз нечик болажакъ деп айта сизин гьалыгъыз, питнелер гётерилме башлагъан заманда, уллуларыгъыз къарт болгъан заманда, гиччилеригиз уллу болгъан заманда, шо адамлар питнаны ичинде, ай, питнаны юрюте туруп, зулмуланы юрюте туруп, шону ичинде айланажакъ деп айта. Шо этеген затын суннат йимик къатты тутуп, шо гюнагь ишлени эте туруп айланажакъ деп айта. Оьзюню амалларын шо ишлеге багъытдырып юрютежек деп айта. Оьзлеге айтажакъ деп айта: «Бу ишлер чи неге юрютесиз?» — деп айта. О заманда асгьабаланы ёлдашлары, асгьабаны, Абдулланы ёлдашлары айтды деп айта. Бирисинден чыгъып арасына: «Гьей, Абдулла, о заман къачан гележек?» — деп айтды. «وإذا قلة أمناؤكم». Сизин арагъызда инамлы адамлар аз болгъан заманда. «وكثرة أمراؤكم», сизин арагъызда амирлер, пачалар кёп болгъан заманда, башчылар кёп болгъан заманда болажакъ деген. Ва динни англайгъанлар аз болгъан заманда, Къуран охуйгъанлар кёп болгъан заманда, олар динни охужакъ, динни англажакъ, дюньясы саялгъа деп айта. Шолай адамлар болгъан заманда шулай ишлер болажакъ. «فعند ذلك يكون عليكم أمراء». Шу заман сизин амирлеригиз, сизин башчыларыгъыз болажакъ. Ким шолагъа мутиъ болса, адашажакъ деп айта. Шо башчылагъа тынглагъан заманда шолар адашып, терс ёлгъа гетежек деп айта. Эгер олагъа тынгламай асси болсагъыз, сизин оьлтюрежек деп айта. قال: فما تأمرنا يا عبد الله؟ Гьей, Абдулла, не буюрасан да бизге, шолай заман гелген заманда биз не этме тарыкъбыз деп айтып сорады деген. قال: كن حلسا من أحلاس بيتك وإلا فالنار أولى. Шолай болгъан заманда сизин уьюгюзде яюв, нечик къыргъа чыкъмай чы яюв, яйылгъан кюйде тура. Шо яюв йимик уьйде турмакъ сизге маслагьатлыдыр деп айта. Шолай болмаса, оьлюп къалмакълыкъ, шу жагьаннемге гирмеклик боладыр деген. قال: فوضع الرجل يده على خاصرته وقال: قتلتني يا ابن أم العبد. О заманда бу гиши къолларын инбашына, белине де салып айтды дей: «Сен мени оьлтюрдюнг». Ай, айтма зат тапмай бу. Шолай заманда гелерми экен, шолай заман гелгенде бизин ишибиз не болар экен деп айтып, «Ай, сен мени оьлтюрдюнг», — деп айтды дей шо заманда. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أيها الناس، أكرموا أصحابي وأحسنوا إليهم وأحبوهم، فإن خير الناس أصحابي الذي بعثت فيهم، فآمن بالله وصدقوني وآمنوا بما جئت به من عند الله. Сиз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, сиз мени асгьабаларымны сыйлагъыз дей. Олагъа яхшы болугъуз, оланы сюйме де сююгюз деп айта. Инсанланы лап яхшылары ол мени асгьабаларымдыр деп айта. Ай, мени девюрюмдеги шо асгьабалар, оьзюню Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам макътагъаны йыллар, 300 йылдыр, биринчи йылы англата тура, о асгьабаларымны шу мени сыйлагъыз дей. Шулар да лап яхшы адамлар. Шу девюрдеги адамланы сыйлагъыз, ишлени де юрютгендир. Сиз шулагъа табиъ болугъуз, шулар гёрсетген ёл булан юрюгюз деп айта. Булардан сонг гелеген яхшы инсанлар, яхшы адамлар, ону артындан гелеген девюр деп айта. Ай, 100 йыллыкъ, биринчи 100 йыллыкъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам макътагъан, олардан сонг гелеген яхшы адамлар 200-нчю йыллы адамлардыр деп айта. Олар да асгьабаланы гёрген адамлардыр, олагъа табиин деп айта. Булар мутиъ болгъандыр мени гёрмей туруп, ва Аллагьу Таала буюргъан ишлеге де табиъ болгъандыр, нени гёрмесе де, мени, магъа мутигь болуп тынглагъан адамлардыр. Шуланы да сиз сююгюз деп айта. Шулагъа да тынглагъыз дей. Сонг булардан сонг яхшы гелеген адамлар алай адамлардыр. Ондан сонг гелеген 300 йылны ичиндеги адамлардыр деп айта. Булардан сонг гележек деп айта адамлар, оьзлер намазларын кемитип къылагъан, оьзлени шагьватларына табигъ болагъан ва мен буюргъан затланы къоягъан, ويأتون ما نهيتم, оьзлеге гери ургъан затланы юрютеген. Олар дюньяны тутажакъ деп айта, оьзлени сюеген гьалда. Ай, бу гьали мазгьабланы тынгламайман дегенлер бар арабызда. Мен сюйгенин юрютемен деп айта. Олар оьзю сюйген кюйде юрютежек деп айта, гьадисге гёре. Бир мазгьабгъа тынгламай, оьзю сюйген кюйде динни де англамай, гьадислени де гёнгюнден билмей, Къуранны да гёнгюнден билмей, оьзю сюйген кюйде юрюежек деп айта олар. Шолай адамлагъа тынгламагъыз деп айта, шолай адамлагъа мутигь болмагъыз. Шолай адамлардан сакъ болугъуз деп айта. О адамлар ант этежек, оьзлени анты тутулмажакъ. Ва олар шагьатлыкъ этежек, оьзлени шагьатлыгъы тутулмажакъ деп айта. ويأمنون فيخونون. Олагъа бир затны аманатгъа берген заманда хыянат болажакъ. Аманатларын юрютмежек. Оьзлени хабарлайгъан заманда ялгъан айтажакъ деп айта. ويقولون ما لا يفعلون. Оьзлер билмейген затны айтып туражакъ деп айта. Оьзлеге айтсанг да къабул этмейдир о адамлар. يرفع منهم العلم. Оьзлерден илму гётерилежек. Языкъсынмакълыкъ гётерилежек. Оьзлени арасында билинежек билимсизлик. Шо билмей буса да, охуп, гьар бир брошюркаланы да халкъгъа англатма башлай. Эрши ишлер болажакъ оьзлени арасында. ويرفع منهم الحياء. Уялмакълыгъы болмажакъ оьзлени къаркъарасында. Ва аманатны юрютмежек. Ва эршиликни яяжакъ деп айта дюнья юзюнде. Ялгъанлары булан, хыянат болуп берген затлагъа, ата-анагъа ачувлу болуп, къарувлу болуп, وقطيعة الأرحام, рагьмулукъну, къардашлыкъны юрютмей туруп, وطول الأمل, умутлары да узун болажакъ деп айта. Ай, бугюн муну этежекмен, тангала муну этежекмен деп айтып, умуту узакъ болажакъ. Оьзлер де къызгъанч адамлар болажакъ деп айта. Муштарлы болажакъ дюньягъа, ачувлу болажакъ, гюллейген адамлар болажакъ, адашагъан адамлар болажакъ о адамлар. Къылыкълары да яман къылыкълы адамлар болажакъ деп айта. Шо адамлар динден чыгъажакъ деп айта. Окъ жаядан окъ нечик чыгъып гете буса, шолай дюньядан, динден чыгъып гетежек шо адамлар. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин эсгере туруп артында айта: ولا تقوم الساعة, къыямат гюн болмажакъ, إلا على شرار الناس, инсанлар бек яман болмай туруп деп айта. Эгер сиз сюе бусагъыз деп айта, женнетни ниъматлары булан яшамагъа, женнетге гирмеге, сиз даимчилик этигиз мени сюннатыма ва жамаатгъа деп айта. Жамаатны кёп янын не затны тутгъан буса, шогъар багъып ювукъ болугъуз деп айта. Ай, бир-эки адам пиркъалар болуп айрылагъан буса, олагъа багъып къошулмагъыз деп айта. Жамаатны кёп янын не затны юрюте буса, шону юрютюгюз деп айта. وإياكم والمحدثات, сиз сакъланыгъыз янгы затлардан, бидаа ишлерден, оьзлер адашдырагъан. فإن كل محدثة بدعة, гьар янгы зат бидаадыр, адашдырагъан затдыр. وكل بدعة ضلالة, гьар бидаа буса, ол жагьаннемге элтеген затдыр деп айта. لا يجمع أمتي على ضلالة أبدا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: мени умматымны кёп янын адашмакълыкъгъа жыймажакъман деп айта. Ай, шо кёп яны не затны юрюте буса, шо якъ тюз болажакъ деп айта. فمن خلع طاعة وفارق الجماعة. Ким адам Аллагьу Таалагъа ибадат этмекден айрылса, жамаатдан айрылса, шо адам Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютмейген адам боладыр. Ва Аллагьу Тааланы гьукмусуна хилаф чыкъгъан адам боладыр. Тангала къыямат гюн болгъан заманда шо адамгъа Аллагьу Таала ачувлангъан гьалда жагьаннемге гийдирежек деп айта. Бу бидааны гьакъындан имам Шафии эсгере, не зат экенин бидаа. قال الإمام الشافعي رضي الله عنه: ما أحدث وخالف كتابا أو سنة أو إجماعا أو آثارا فهو بدعة ضالة. Гьар янгы зат деп айта, оьзю къаршы чыгъагъан Къурангъа, суннатгъа, имамлар жыйылып чыгъаргъан бир решение деп айтыла дагъы орусча, къумукъча ижма. Алимлер чыгъаргъан решениеге къаршы чыгъагъан зат буса, шо затны этмеге гьарамдыр деп айта. Шо затны этмеге ярамайдыр. Шо адашдырагъан бидаалардыр деп айта. وأما أحدث من الخير ولم يخالف شيئا من ذلك فهو محمود. Амма гьар чыкъгъан зат динге къаршы чыкъмай буса, Къурангъа къаршы чыкъмай буса, суннатгъа къаршы чыкъмай буса, алимлени ижмагъына къаршы чыкъмай буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёлгъа къаршы чыкъмай буса, шо зат макъталынгъандыр деп айта. Неге, бар зат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында юрюлмеген чи. Гьали жаназа намазы къылагъанлар бар деп айта, шунда къылагъан заманда биз артда олтуруп тура деп айта шо адамлар. Шо адамлагъа неге айтмайсыз? Туругъуз, эй, неге къылмайсыз бизин юзюнден деп айтып. Шолагъа айтыгъыз, гьар бир адам бизин умматны Пайхаммар, Аллагьу Таала сыйлагъандыр яман затны гёрген заманда гери урагъанланы. Яхшы затны гёрген заманда буюрагъан саягъа Аллагьу Таала бизин сыйлагъандыр. Шолар жаназа намаз къылмайгъан заманда неге къылмайсан? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам суннаты чы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ёкъ адамлагъа, Эфиопияны пачасына оьлген заманда Жабрайыл малайик билдирип жаназа намаз къылгъан. Шо суннат. Суннатны юрютме тарыкъ. Суннатдан юрютмей бусакъ, жамаатдан айрыла бусакъ, биз даим жагьаннемге айрылабыз, къардашлар. قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, бизге ваъза этди деп айта бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къатты кюйде. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ваъза этеген заманда гёзьяшларыбыз акъды деп айта. Юреклерибиз къартыллады деп айта. قال رجل من أصحابه: يا رسول الله، إن هذا موعظة مودع فيها فيما تعهد إلينا. О заман асгьабаланы арасында бириси чыгъып айтды дей: «Гьей Аллагьны элчиси, шу сени ваъза этеген ваъзанг савболлашагъан ваъзагъа ошай, сен бизге не буюрасан?» — деп айтды дей. قال: أوصيكم بتقوى الله. Мен сизге буюраман Аллагьдан къоркъмакъ булан, واسمعوا, ва Аллагьу Таалагъа тынгламакъ булан, وطاعة فيه من, ва Аллагьу Таалагъа мутиъ болуп, Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек булан буюраман деген. Менден сонг деп айта, ким адам яшаса, оьзюню ичинде ихтилафлар, ай, къаршы чыгъагъан ишлер болгъан заманда, кёп болгъан заманда, шо заманда ким яшаса деп айта, шо заман сакъланыгъыз деп айта гьар бир адашдырагъан янгы ишлерден. Шо заман деп айта, сиз тутугъуз деп айта мени ёлумну, мени сюннетимни къатты тутугъуз деп айта. Ва тынглагъыз деп айта менден сонг гелеген халифалагъа, тюз болгъан халифалагъа деп айта. Ва шоланы артындан къазув тишлеригиз булан динни къатты тутугъуз деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде айта: من أكل طيبا وعمل سنة وأمن الناس بوائقه دخل الجنة. Ким адам гьалал аш ашаса ва мени суннатымда юрютсе, ва шо оьзюню къолундан, тилинден, юрегинден, гьар бир затдан башгъа адамгъа да зарал гёрмей буса, балагь тюшмей буса башгъа адамгъа, шо адам женнетге гирер деп айта. قيل: يا رسول الله، هذا في الناس كثير. О заманда асгьабалар арасында чыгъып бириси айтды дей: «Гьей Аллагьны элчиси, олай инсанлар бизин арабызда кёп бар чы», — деп айтды дей. قال: سيكون في قرون بعدي ثم يقل. Шулай адамлар менден сонг гележек деп айта. Адамлар, оланы арасында шулай адамлар аз болажакъ деп айтды дей. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: خط لي رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا. Ибн Масъуддан табала эсгерилип геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам магъа бир хыз тартды деп айта. Ва айтма да айтды дей, шу Аллагьны дини деп айтды, Аллагьны ёлу деп айтды дей. Шу тюз ёлдур, Аллагьны ёлу деп айтды дей. Сонг бирдагъы онг ягъындан, сол ягъындан эки-уьч хыз тартды деп айта. Бу ёлларда динге чакъырабыз деп айтып, динни ёллары деп айтып, шайтанлар токътагъан ёллар болажакъ деп айта. Шо ёлланы башларында болажакъ деп айта шайтанлар, шо ёлгъа багъып гелигиз, шунда багъып гелигиз деп айтып, адамланы адашдыражакъ деп айта. О саялгъа жамаатны къайсы яны кёп буса, шо якъны юрютмеге къаст этмеге тарыкъ, къардашлар. Бир эки-уьч адам бар деп айтып, беш-алты адам бар деп айтып, шо якъгъа багъып авма ярамай. Охуп бир-эки брошюрканы да динни гьакъында сёйлемеге башлай. Шу имам Шафии язгъан китапланы бир китапгъа 10, 12, уьч томлар язып йибере, шону маънасын англатмакъ учун халкъгъа багъып. Шо динни де уллу алимлер де мекенли бу сагьатда англап битмей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисин, Къуранны англап боламы, къардашлар? Бир-эки брошюрка охумакъ булан. Аллагьу Таала тюзлесин, я Аллагь, барыбызны да тюз ёллагъа. Динни тюз юрютмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Бу насигьатдан пайдаланма биринчилей магъа да, сонг сизге де Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул.